Petula hints at hopes for Michael remix with Burna Boy. E don happen say Tony Tetuila don come out say he wan revive him music career and he wants to start with Michael remix and he's trying to feature Burna Boy. But wetin I discover, even for the podcast, he was still saying that he was coming against his fellow Remedies crew, Idris Abdulkareem, saying that make nobody talk say they pave way for anybody. They just do their own thing, make the new cats lead. But me, wetin I see for Tony Tetuila idea, and I say Tony Tetuila na one of the wisest musician Nigeria has ever produced. In 2001 when he did, 2003 when he did, Three, abi 2003, 1 to 3 that time. Yeah. Na him Governor Tinubu was president, was governor. Na him sing, "Tinubu, you don hit my car, Oyibo." And according to the report, then they say Tinubu do something. Yes. Fast forward 2023, Tinubu is the president. He wants to do remix now. Oh, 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 oh. You want to do remix so that, yes. Una see? Oh, sir. See, with all due respect, drink water inside my jug. No, everybody, you Mo just drink water, mo drink water, mo drink water. Ah, Igbo man, see that calculator go, mo drink water first. We dey research, in fact. Because he doesn't say now is the opportunity to come out now. Imagine you do Tinubu, the remix wan be Odogwu, no, Burna Boy voice. Tinubu, you don hit my car, Oyinbo rẹpẹtẹ. You know how much your papa go drop? No, no be so Tinubu. No be so, no, wait, wait, no be so Burna Boy go use sing am. No say Burna Boy na check Igbedu, as Igbedu, Tinubu. You man my car. Hey, hey! Tinubu. Tinubu. Make dem go picture you with your Hey, hey, hey! Na no, no. Wetin you go India? Wetin dey worry you, sir? No, no, no. You know plan wey I get for my, you know plan wey I get for my song. You get plan for yourself. You get planner. That's all those guys say. You know what I was planning for you. Well done. You get planner. You get plan for me. You know plan wey I get for my song. Now this song now, the title no go be my car again because Burna Boy is involved. It will be our car. Our car. Tinubu, you don hit our car. Oyinbo rẹpẹtẹ. But apart from that, the new cats and the old cats, they are not mates. If Shallipopi come outside now, say he wan do song, area go full, area go full, people go come, people go turn up. But no be everybody wey turn up na him go sabi sing. In rhymes, but people like all these old cats. But like Tony Tetuila now fit come outside now say he wan, people go come, they wan hear. People go wan, you understand? Tony Tetuila still dey on board o. No, Tony is doing Doctor Radio wey do. He bring am come now. He shut down the show. Tony Tetuila, dem spray Tony Tetuila like 500 pa. I see am. I see am. You dey apart from the show now. I know. Then Faze, then Faze, let's say Faze carry like 300 and something because na dem dey throw am na clip. But Tony Tetuila, when he sing, you where you dey go? Baba. So now you want to say something? Yeah, can I quickly say something about this old cat and new cat? Okay. Now I'm even quite in my own industry. I'm very young. You get what I'm saying? Yeah. I discovered that there's not really an origin of something. Okay. You understand? When I mean there's not really an original of something, is that somebody did something for something. Yes. You understand? Yes. So the thing is, as somebody say, if somebody claims that he paved the way before him that claim he paved that way, there was a way paver. Yeah, so the thing is, we keep paving way, networking way. Yes. And the thing is that everybody should accept revolving. Yes, yes, yes. Baba, you dey speak English. But the news still dey here because e dey for down for our news. Me, I just want make Burna Boy accept Tony Tetuila friend, like no, e be like, because for him to come out and declare, that means at least they are working underground. No, so we are waiting for the sorry to say, sorry to say, I talk am before say musicians wey dey go down, if you wan come up back, choose your partner. I said it in this program, choose your partner. See am now, Tony Tetuila now wan do song with Burna Boy. Tony Tetuila don go down, now he wan do song with Burna Boy to come up. Then Shina Peter, Shina Peter, Shina for juju, You know, Afro juju. You know my problem. You know my problem. Make Shina Peter do song with Davido. You know my problem. My problem na you wey your own music career never even start, e don already die. So who wan revive am for you now? You never start music career, you don die. So who wan? You don